Dengan Ibu siapa? Ibu Vera. Ya, Ibu Vera, perkenalkan, saya perawatannya yang bertugas pada pagi hari ini untuk memeriksa batu efektif Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Di sini membutuhkan waktu sekitar 3 menit untuk memeriksa batu efektif. Di sini tujuan pemeriksaan untuk membersihkan saluran tenggorokan Ibu, untuk mencegah penularan serta membersihkan tenggorokan Ibu dan memperlancar pernapasan pada Ibu. Di sini Bu, mengikuti instruksi saya, akan tarik napas terlebih dahulu Bu. Silakan Bu, tarik napas. Tarik napas 1-3 kali, tahan sebentar ya Bu. Periksa sampai kira-kira 1 jam sampai 2 jam, berapa kali Ibu batuk dan apakah mengalami perubahan atau tidak, dan mengalami perubahan warna, mengalami batuk lebih banyak dari sebelumnya. Ya, terima kasih ya Bu untuk pemeriksaan kali ini sudah selesai. Kalau Ibu butuh saya, silakan panggil di nurse station atau kita cek bel di